MBC ndipo muli ndine Simeon Boys. Koma poyamba tiyambe ndi mitu yake. Mgwirizano okhudza za magetsi pakati pa boma la Malawi ndi bungwe la World Bank upereka mwayi kwa achinyamata kuchita bwino ku nkhani za chuma. Katswiri ona za nthaka ku sukulu ya zaukachenjede ya Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources wati ndi wokhutira ndi momwe alimi alandirira njira zamakono za malimidwe. Anthu okhala mozungulira tawuni ya Mangochi awalimbikitsa kukhala ndi chidwi chotenga gawo pa ntchito yosamalira ndi kuteteza za chilengedwe. Tindizi komanso zina zambiri ndipo ndikupemphani tikhale limodzi. Nkhani yathu yoyamba, mgwirizano okhudza nkhani za magetsi pakati pa boma la Malawi ndi bungwe la World Bank omwe unachitikira ku Dar es Salaam mdziko la Tanzania sabata yathayi mwazina uthandiza kupereka mwayi waukulu kwa achinyamata kuti athe kuchita bwino pa nkhani za chuma. Mmodzi mwa achinyamata mdziko muno Martin Masiya yemwe ali ndi kampani yomwe imagulitsa zipangizo za magetsi wati pali mwayi waukulu ochita malonda pa nkhani za zipangizo za magetsi ndi achinyamata kuphatikizapo ophunzira atengerepo mwayi. Kuchokera ku Lilongwe, Patrick Dambula ali ndi zambiri. Sabata yathayi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anali nawo mgulu la atsogoleri mu Africa okwana 30 amene anasonkhana ku Dar es Salaam mdziko la Tanzania kukakambirana za mmene angachitire kuti anthu okwana 300 miliyoni mu Africa muno akhale ndi mwayi wa magetsi mzaka zisanu zikudzazi. Pakutha pa msonkhano umenewu boma la Malawi linakwanitsa kusayinirana mgwirizano ndi a World Bank ndipo mgwirizanowu ndi wa ndalama zokwana 300 miliyoni United States dollars. Ndalama zimenezi zithandiza boma la Malawi kuti likweze chiwerengero cha anthu amene ali ndi mwayi wa magetsi mdziko muno kufika pa 70%, komanso kulimbikitsa njira zogwiritsa ntchito zinthu zosawononga chilengedwe pophika pomadzafika mchaka cha 2030. Polankhulapo pa mgwirizano umene unasayinidwawu, mmodzi mwa achinyamata amene ali ndi kampani yogulitsa zipangizo za magetsi oyendera mphamvu ya dzuwa Martin Masiya anati pambali pakuti mgwirizano uthandiza kuti Amalawi mazana akhale ndi mwayi wa magetsi mdziko muno, komanso mgwirizano umenewu ukubweretsa phindu lalikulu kwa achinyamata chifukwa nawonso akhoza kuyamba bizinesi zosiyanasiyana zokhudza nkhani ya magetsi. Pakadali pano achinyamata amene ali ma technical colleges amene akuphunzira ntchito za electrical installation, solar installation, achinyamata amene wanda ambiri akuposera 1 million pa dziko lino la Malawi amene wakhoza kupezapo mwayi ndithu kupeza ntchito zimenezi kuchitidwa ndi makampani amene akubweretsa magetsi amene wa solar, kulumikiza manyumba, kulumikiza zipatala, kulumikiza masukulu, komanso kuli achinyamata amene akupanga ma business amene akupanga ma business ogulisa mzasola zimenezi. Amasiya akuonjezera kunena kuti gawo lina limene lipindule ndi mgwirizano umenewu ndi la maphunziro chifukwa pakadali pano pali ophunzira oposa 500,000 amene akuphunzira ntchito monga zoyikirira magetsi msukulu zosiyanasiyana za mdziko muno. Achinyamata amenewa apeza mwayi wa ntchito posachedwa apa ntchito yolumikiza magetsi kwa Amalawi mazana ikayambika. Chachikulu kwambiri tikuona chiwerengero cha achinyamata amene atapindule pamene masukulu awo atakhale ndi magetsi amenewa, magetsi ochokera ku Eskom, magetsi ochokera ku solar kuzera mu ndondomeko imeneyi. Ophunzira oposa 1 million amene atakhale ndi mwayi kuti akhoza kumawerenga nosopano usiku, akhoza kumapanga ma assignments awo, akhoza kupeza mwayi sopano kuti pa sukulu paja pazikhala internet kuti nawo akhoza kumagwiritsa ntchito kupititsa patsogolo maphunziro awo. Ku msonkhano wa ku Dar es Salaam uku mayiko okwana 12 kuphatikizapo la Malawi anapereka ndondomeko zimene akufuna kuti atsatire pofuna kuti ntchito yoyika magetsi m'mayiko mwawo itheke pomadzafika mchaka cha 2030. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Katswiri ona za nthaka ku sukulu ya zaukachenjede ya Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources Dr. Patson Nalivata wati ndi wokhutira ndi momwe alimi alandirira njira zamakono za malimidwe monga fetereza wa manyowa. Dr. Nalivata anena izi pa chionetsero cha zaulimi choonetsa phindu la fetereza wa madzi. Isaac Jali ali ndi ripoti. Chionetsero cha zamalimidwechi anachikonza ku Mchezi mboma la Lilongwe pofuna kupereka mwayi kwa alimi ang'onoang'ono kuti aone momwe fetereza wa manyowa akugwirira ntchito malo mongodalira fetereza wa mchere yekha. Pa chionetserochi panali alimi ochoka ku Ntchisi komanso mboma la Lilongwe
omwe anawafotokozera kufunika kugwiritsa ntchito fetereza wa manyowa komanso fetereza wa madzi, atikamba kuti kugwiritsa ntchito fetereza wa mchere yekha ndi kumene kwaononga nthaka m'madera osiyanasiyana a dziko lino. Pothirirapo ndemanga, katswiri ona za nthaka ku skulu ya ukachenjede ya Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources, Dr. Patson Nalivata, akuti nkofunika kuti mabungwe onse amene akugwira ntchito za ulimi agwirane manja ndi boma pozindikiritsa alimi kufunika kwa njira zosiyanasiyana zobwezeretsa chonde mthaka, kuphatikizapo fetereza wa manyowa m'malo mongodalira fetereza wa mchere yekha, mcholinga choti azipeza phindu lokwanira pa ulimi wawo. Ndipo funika kuti tilimbikitse njira zazikulu kuzera mabungwe osiyanasiyana kuti tithe kumapeza njira zimene mukubweretsa apa zimene timati organic fertilizer, chifukwa kuti zimenezo zimakhala kuti zitili kuthekera kuti zizigwira zakudya zathu zija ngakhale zimene tathira kuchokera ku fetereza kuti zisathawe mu nthaka, zikhale nthawi yayitali kuti mpaka na mbewu zathu zitagwira ntchito. Zimathandizanso kunena kuti munthaka mwathu muja pachizungu amati soil health, kapena tingene kuti umoyo wa dothi kuti ukhale bwino. Agladwell Kapatuka ndi mulimi wachitsanzo amene akuti nkofunika kuti anthu asinthe kaganizidwe ndi kusiya kungodalira fetereza wa mchere yekha, koma kugwiritsa ntchito zinthu zina, kamba kuti madera ambiri nthaka yaguga, zomwe zikuchititsa kuti alimi asamapeze zokolola zokwanira. Alimi azanga ndikuwalimbikitsa kwambiri kuti atsatire fetereza uyu, chifukwa chakuti saziononga ndalama, komanso palibenso ma transport palibe, komanso azipindula kwambiri chifukwa choti saononga ndalama zambiri zogula fetereza, komanso asinthe kaganizidwe panopa mindset change itani ibwere m'mitima yawo, kwesa kale ngati zoyamwira ayi, ncholinga chakuti akasintha adzapeza phindu m'moyo mwawo kusamalira banja lawo. Fetereza uyo amathandizira kubwezeretsa chonde nthaka, samaononga nthaka. Adilu Chirungo amene amagulitsa fetereza wa madzi otchedwa Glow Best amene amampanga kuchoka ku Nsomba, akuti adapanga njirayi pofuna kuthandizana ndi boma pofuna kuonetsetsa kuti mdziko muno anthu akukhala ndi chakudya chokwanira. Kuziwa kuti mwayi kuno mafetereza amene akagulitsa ntchito kwambiri akhala akuononga nthaka imene kuononga chilongedwe, chifukwa chokuti amaucha nthaka ija. Fetereza amakayesera doti, amakayesera zilombo limene kukhala mu nthaka chonde imakhalirani chikubwerera, pophatikiza kuti amajisira mbewu ndi ali ndi mabuno amenewo. Zokolola pole amene wanena kuti zokolola zimakhala zochipirapo pophatikiza ndi wina uchi malo ofanana, komano ambiri anena kuti amakola zochulukapo. Senza kuti ngakhale khatu zokolola zofanana makatero wesa zinthu zochepa kuti mulimi akutuluka bwino, kuti zimene adapeza ngati phindu likhala lochuluka. Dziko la Malawi limadalira ulimi pa chuma chake, kotero nkofunika kuti alimi ang'onoang'ono ayambe kugwiritsa ntchito njira zosiyanasiyana zobwezeretsa chonde chimene chaguga m'madera osiyanasiyana a dziko lino, kuti potero ulimi ukhale wa phindu komanso ntchito yothana ndi njala ikhale ndi tanthauzo. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Unduna wa za chinyamata ndi masewero wati ndalama zomwe boma lipereke kwa chinyamata kudzera ku bungwe la NYCOM lili ndi kuthekera kutukula ntchito za ulimi mdziko muno, zomwenso zithandize kuti dziko lino likhale ndi chakudya chokwanira. Unduna ya mundunawo Auchizi Mkandawire ndi yomwe yanena izi pomwe bungwe la National Youth Council of Malawi limakapereka cheke cha 5 million kwacha kugula Mwanganda One Youth Club kukalonga. Jackson Sichali ali ndi zambiri. Potsindika za ubwino wa ulimi ku dziko lino, nduna ya za chinyamata komanso masewero Auchizi Mkandawire inati ndondomeko yogawa ndalama yomwe boma layika ndi yofunika kwambiri pa nkhani ya ulimi. Gulu la Mwanganda One Youth Club kukalonga lomwe limalima chimanga komanso mpunga ndi limodzi mwa magulu omwe alandira nawo ndalama zochokera ku boma kudzera ku bungwe la NYCOM, zomwe boma linalika zokwana 100 million kwacha zoti zithandize anyamata amene akuchita ulimi. Gululi lalandira cheke cha ndalama zokwana 5 million kwacha. Poyankhula atapereka chekechi, ndunayi inati ndondomekoyi ithandiza kwambiri pothana ndi mavuto ena omwe dziko lino lakhala likukumana nawo monga njala. Iwo anati zomwe likuchita gulu la Mwanganda One Youth Club zithanso kuthandiza ntchito za malonda, ndipo zokolola zikachuluka gululi
litha kumagulitsa zokolola zawo ku mayiko akunja zomwe ati zili ndi kuthekera kubweretsa ndalama zakunja. Koma tikuwalimbikitsa unena kuti tiyeni tizipanga zinthu zotokha, tikapanga ndiye tizigulitsa, zina tizidya, zosalazo tizigulitsa, tikamagulitsa ndiye kuti tikupezano forex uja. Mkulu wa bungwe la National Youth Council of Malawi NAICOM Rex Chapota anati boma likugwiritsa ntchito misonkho ya Malawi powabwezeranso zabwino ndi cholinga apindule kudzera mndondomekoyi. Nthawi zambiri anthu amakayikira kuti achinyamata amangosewera sangapange zinthu zachitukuko. Tufuna makalabu amene wa 18 amene apatsidwa mwayi umenewu kuti aonetse maluso awo, apange phindu, akweze ntchito zawo. Tikatero ndi kuti bomaso nalo lilimba mtima kuti achinyamata a Malawi ndi achangu kotero kuti ndalama zimenezi akhoza kuzichulukitsa kuti enanso alandire mu chaka chikubwerachi. Wapampando wa gulu la Mwanganda One Youth Club Salome Selanga anati ndi okondwa polandira thandizoli ndipo lowathandizira mu njira zosiyanasiyana. Ife ndifosangalala kwambiri chifukwa choti talandira ndalama za nkhaninkhani imene atchulirapo. Kulandira ndalama zambiri chonchi si chinthu chophwekayi. Eni ndife anthu osangalala kwambiri kuti mabizinesi athu omwe tikupangawa apita patsogolo and tipanga extend zinthu zosiyanasiyana. Magulu 18 a achinyamata maboma 13 a mdziko muno ndomwe apindule ndi thumba la ndalamazi zomwe cholinga chake ndi kutukula miyoyo ya achinyamata omwe akuchita ntchito za ulimi. Ena mwa magulu omwe alandira kale ndalamazi ku chigawo cha kumpoto ndi monga gulu la achinyamata la Sanga ku Nkhatabe, Wamaka ku Mzuzu komanso Mwanganda One ku Karonga. Jackson Zichali, MBC News, Karonga. Chipani cha Malawi Congress MCP chatsimikizira anthu onse omwe akudzapikisana pa zisankho za chipulula kuti chipereka mwayi kufanana kwa aliyense yemwe adzapikisane nawo. Mkulu woona za chisankho kumpoto chakumwera Akondwani Phiri amayankhula izi ku Ekwendeni mboma la Mzimba pa msonkhano ofotokozera anthu omwe adzapikisane pa zisankhozi momwe ntchito yonse idzayendere. Chimwemwe Milulu wadza ndi ripoti. Anthu omwe atapikisane pa chisankho cha chipulula m'madera aphungu a Mzimba North, Mzimba North East ndi Mzimba Kafukule anasonkhana ku Ekwendeni ku msonkhano ofotokozera ndondomeko ya mmene chisankhochi chidzachitikire. Mkulu woona za zisankho kumpoto chakumwera mchipani cha MCP Akondwani Phiri ati chipanichi chayika ndondomeko zothandiza kuti pasakhale kukondera pakayendetsedwe ka zisankho za chipululazi. Payenera kukhala ndondomeko yomwe ayenera kudziwa zinthu zoti kodi kampeni ayenera kupanga bwanji, adziwe anthu amene azavotere ndi wati, chifukwa ngati sakudziwa anthu amene azavotere ndekuti candidate amene sanakonzeke. Tawuzanso kuti aonetsetse candidate aliyense kuti ali ndi voters roll, kuti anthu amene azavote nthawi imeneyo komanso anthu amenewo akhale ndi kuti analembesa ku Malawi Electoral Commission kuti pa general election mu September azakhale akuvotaso. Wapampando wa chipani cha MCP dera la Mzuzu a Franklin Hala atsindika kuti chipanichi chipitiriza kutsata ngodya zinayi pomwe chikutumikira anthu. Code of conduct ya Malawi Congress Party fokona stones momwe chifukwa imachita bind zonse kuvera khulupirira Malawi Congress Party sangapange chisawawa ngati ndiweni unless ungobwera aganya ndemasokoneza kwa Malawi Congress Party ngodya zijafulo fokona stones ndi code of conduct ya ikulu kwambiri kusiyana ndi zonse ndi dimenti maendero. Malingana ndi akuluakulu la chipani cha Malawi Congress MCP, zisankho za chipulula ziyamba pa 14 mwezi uno m'madera osiyanasiyana m'dziko muno. Chimwemwe Milulu, MBC Mzimba. Nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. Mgwirizano okhudza za magetsi pakati pa boma la Malawi ndi bungwe la World Bank upereka mwayi kwa achinyamata kuchita bwino ku nkhani za chuma. Katswiri woona za nthaka ku sukulu ya zaukachenjede ya Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources wati ndi wokhutira ndi momwe alimi alandirira njira zamakono za malipidwe. Anthu okhala mozungulira tawuni ya Mangochi awalimbikitsa kukhala ndi chidwi chotenga gawo pa ntchito yosamalira ndi kuteteza za chilengedwe.
anthu okhala mozungulira tawuni ya Mangochi awalimbikitsa kukhala ndi chidwi chotenga gawo lalikulu pa ntchito yosamala ndi kuteteza chilengedwe ngati njira imodzi yolimbana ndi mavuto odza kamba kakusintha kwa nyengo omwe bomali lakhala likumana nawo. Mkulu wa ofesi ya konsolo ya tawuni ya Mangochi a Ernest Kadzokoya amalankhula izi pa sukulu ya primary ya St. Augustine 3 pamwambo odzala mitengo omwe wachitika mogwirizana ndi bungwe la Malawi Revenue Authority MRA. Owen Mavula ndi ripoti. Mangochi ndi limodzi mwa maboma omwe akhala akukumana ndi mavuto a ngozi zogwa mwadzidzidzi monga kusefukira kwa madzi. Ngozi zotere zakhala zikusokoneza miyoyo ya anthu ochuluka kamba ka mavuto monga kuonongeka kwa nyumba komanso katundu osiyanasiyana. Pofuna kulimbana ndi ngozi za mtundu zomwe nthawi zambiri akuti zikuchitika kamba ka mavuto akusintha kwa nyengo, konsolo ya tawuni ya Mangochi mogwirizana ndi bungwe la Malawi Revenue Authority MRA yakhazikitsa ntchito yodzala mitengo m'madera ozungulira tawuni, komwenso akulimbikitsa kumema anthu kuti atenge nawo mbali pa ntchitoyi. Polankhula pamwambo okhazikitsa ntchitoyi pa sukulu ya primary ya St. Augustine 3, mkulu wa ofesi ya konsolo ya tawuni ya Mangochi a Ernest Kadzokoya akuti ntchito yosamala ndi kuteteza chilengedwe ingakhale yopambana ngati adindo onse angatenge nawo mbali kutinso mavuto monga kusefukira kwa madzi akhale mbiri yakale. Nkhani yakulu ndiyoti tawuni yathu iyi monga tikuidziwira yumakhala m'madzi chaka ndi chilichonse, madzi kusefukira. Nde kwambiri tikaona zimene zikuchitika ndiyoti tikusowa mitengo ngati imeneyi kuti madzi asamathamange kwambiri. So ndichikhulupirira kuti mitengo tikadzala ambiri mtawuni mwathu muno m'makomo fuati alimbikitsanso anthu kuti adzale khale m'makomo. Zikatero tizichepetsa kuthamanga kwa madzi mtawuni yathu ino, tikatero ndi kukokoloka kumeneku tikuchepetsa. Komanso kwathu kuno ndikotentha monga tikuidziwira Mangochi ndiyotentha. Nde kuti tikhale ndi mithuzi yabwino, mpweya wabwino, tiyenera kukhala ndi mitengonso yambiri. Mawu ake mkulu wa ofesi ya bungwe lotolera misonkho m'boma la Mangochi a Titus Chidzibwa akuti ntchitoyi ndi imodzi mwa mfundo za bungweli zomwe zimalimbikitsa kutengapo gawo pa ntchito za chitukuko m'madera momwe akugwiramo ntchito. Ife yonse taona kuti ndi chinthu cha mtengo wapatali kuti tigwire nawo ntchito imene yodzala mitengo. Muthaonera kuti mwina choti mungadziwe nchiona kuti sife tokha IMRA Mangochi station kapena Chiponde customs station amene tikudzala mitengo, komanso madera mwina kumene kuli ma station a MRA nakonso kumene kwakudzala mitengo. Ntchitoyi ikugwirika pamenenso dziko lino lili munyengo yolimbikitsa kudzala mitengo mpaka pa 15 April chaka chino. Munyengoyi nthambi ya zankhalango ili ndi chikonzero choti mitengo yokwana 40 million ikhale itadzalidwa mdziko muno. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Ndipo pankhani ina ngati yomweyi ngati njira imodzi yobwezeretsera chilengedwe, sukulu yophunzitsa luso losiyanasiyana la Kamuzu Vocational Rehabilitation and Training Center ku Magomero mboma la Chiladzulu bungwe loyang'anira ntchito za anthu aulumali mdziko muno la Malawi Council of Disability Affairs Makoda adzala mitengo yokwana 700. Poyankhula pa mwambo, mkulu wa Makoda a George Chiusiwa anati mpofunika kuti mabungwe komanso makampani onse a boma adzibzala mitengo pafupi ndi maofesi awo kuti adzithandiza kubweretsa mpweya wabwino. A Chiusiwa anatinso iwo ngati bungwe akhala kulimbikitsa kufunika kobzala mitengo pa sukuluyi, ndipo chaka chatha anabzalanso mitengo yokwana 360 ndipo mitengo 260 ndi yomwe yakula. Achiusiwa akufotokoza zambiri. Bungwe la Malawi Council for Disability Affairs Makoda ngati bungwe la boma nalo likuzindikira kunena kuti kubyala mitengo nchinthu chofunikira kwambiri makamaka pamene tikukamba zopititsa chitukuko patsogolo mdziko lino. Sitingakambe za chitukuko chija chomwe tikuchilalika tikuchisimba pansi pa Malawi 2063 ngati sitisamala chilengedwe. Kotero nchifukwa chake ife abungwe la Makoda takangalika kuthandizana limodzi ndi boma komanso amalawi onse kudzala mitengo. Ife timachita zimenezi chaka ndi chaka. Lero lino tikubyala mitengo 700 poonetsetsa kunena kuti nafenso titenge nawo gawo. Ino ndi ine tonse tikudziwa kunena kuti ngati anthu timadalira chilengedwe kumene mpweya umene timapuma ndi chilengedwe chimene. Komanso mukaona nkhani yokhudza ngozi zogwa mwadzidzidzi kuno ku Malawi ni nkhani imene yakhale kutivuta kwa nthawi yayitali. Zimenezi zimabwera ifa choononga chilengedwe, ndipo kuti zimenezi mwina mavuto amene wachepeko nkofunika kwambiri kunena kuti tibyale mitengo. Ndichifukwa ife tikuchiona chinthu chimene chichofunikira kwambiri kunena kuti tichichite. Chaka chatha tidabyala mitengo 300 imene idachita
imachita ngati idakalipo kufikira lero ndi mitengo yokwanira 260 koma maloto athu pakali pano pamene tikupyala mitengo 700 tikufuna kuti mwina yonse itakhala kuti ili moyo ncholinga chonena kuti ife kumalo kwathu kuno kukhale kunena kuti kuli chilengedwe chachikwanekwane pamene nafenso tikupititsa patsogolo ntchito imeneyi yosamalira chilengedwe ngati bungwe la Makoda. Mtsogoleri wa mpingo wa Enlightened Christian Gathering ECG Prophet Shepherd Bushiri wapereka ndalama zokwana 40 million kwacha ku bungwe la Film Association of Malawi Farmer zoti agwiritse ntchito kukhazikitsa maofesi komanso kugula zipangizo za maofesimo. Ndalama zo apereka pamwambo omwe bungwe la Farmer linakumana ndi Abushiri mu mzinda wa Lilongwe. Malinga ndi Abushiri iwo ndi okonzeka kupereka ndalama zochititsira mkumano wapakati pa anthu ojambula makanema a mdziko muno komanso ena otchuka ochokera ku maiko ena pa 21 February chaka chino. Nali meeting yabwino kwambiri kuti tinakumana nawo a Film Association of Malawi. Chachikulu nchakuti tinalonjeza kuti thandiza kuti pachitike film imene maakita ena kunja komanso akuno ku Malawi akhalire limodzi koma sizinachitike mpaka pano. The meeting imene inali ya follow up kuti zili pati. Ndiye chachikulu kwambiri nchakuti ngati industry amene akhale ndi maofesi komanso zipangizo zina ndi zina zimene lerolo anabwera kuzakamba kuti akufunikira zimene zokaye tisanapite kapena kukamba zina ndi zinazo. Talonjeza kuti ife tupereka 40 million imene athandizire pamene akhale akupanga maofesi amene kuti ma operations onse ayambike. Komanso chachiwiri talonjezanso kuti pa 21 February yomweyi ikubwerayi tikhale tikupanga sponsor kuti kubwere akatswiri amene abwere kunoko ena ni maakita amaiko ena komanso odziwa kuti angayendese bwanji association imene kuti ipite patsogolo. Ndipo mawu ake mkulu wa bungwe la Farmer Dorothy Kingston anati ndi okondwa ndi thandizoli. Iwo ati masomphenya a mtsogolomu ndi ogula zipangizo za makono zojambulira makanema komanso kukamba nkhani za mabuku amaphunziro a mdziko muno kudzera makanema. Ngati president amene wakhala mu office only for mawiki awiri kapena atatu ndine munthu okondwa kwambiri chifukwa Farmer menti nkapanga run for presidency inali yoti imapanga rely on even panopa imapanga rely on membership ya 5,000 kwacha per person. Tili kwambiri mu industry komano mapezeka kuti anthu ena sakupanga subscribe. Nde maybe tilipo anthu almost 1,000 2,000 mwamene apanga subscribe muna ndi anthu 100 okha. It means 100 times 5,000 kwacha. That's what the association was relying on. Komano my coming zapezeka kuti tikusintha no Farmer ija kuti sangokhala association yongodalira tima membership oyongodalira kuti anthu akapeka membership ndezi nthu akakhasana peka membership ndezi tusayende ayi ife tikubwera kwa ifeyo kukuthandiza kwa kusintha. Ndipo tili pa nkhani za nsanguluso zomwezi mkhalakale pa nkhani zotukula za mayimbidwe mdziko muno Jai Banda yemwenso amadziwika ndi dzina loti Mr Entertainer walangiza chinyamata mdziko muno kuti azisamalira bwino thanzi lawo kuti akhale ndi moyo wautali komanso akwaniritse zolinga za mmoyo mwawo. Abanda analankhula izi mu mzinda wa Blantyre pamwambo wa zoyimbayimba pokondwerera kuti akwanitsa zaka 66. Tindi zambiri mu ripoti ili. Anthu okonda za nsangulutso anasonkhana kumalo a za nsangulutso a Scholars mu mzinda wa Blantyre atavala zovala zoyera kumwambo okondwerera tsiku la kubadwa kwa nkhalakale pa ntchito yolimbikitsa zaluso la mayimbidwe mdziko muno a Jailos Alfred Banda omwenso amadziwika kuti Mr Entertainer. Chikondwererochi chinafika pa mponda chimera pomwe mtsogoleri wa gulu la Black Missionaries Anjiro Fumlani anayamikira zintchito za a Jai Banda pa ntchito yotukula luso la mayimbidwe mdziko muno komanso anatsogolera nyimbo yokondwerera tsiku lawo lobadwa. Tonse tikudziwa bwino lomwe kuti ndi banthu wa ma promoters kuno Malawi, banthu wa entertainment kuno Malawi, timanyadira kwambiri komanso timakonda timafunira zabwino zonse ifeyo ma Blanks komanso tikudziwa oyimba ambiri. Happy birthday to you, happy birthday to you,
I encourage you all young people to look after yourselves, so that you can live up to the age which I have lived myself. Polankhula ndi MBC Abanda omwenso amagwira ntchito ngati lawyer athokoza Mulungu chifukwa cha mphatso ya moyo wautali ndipo alangiza achinyamata kuti azisamalira bwino miyoyo yawo kuti athe kukhala ndi moyo wautali ndi kukwaniritsa zokhumba za moyo wawo. Mwambowu unatsogoledwa ndi gulu loyimba nyimbo zachamba cha reggae la Black Missionaries omwe anasangalatsa anthu ndi nyimbo zochokera mu zimbale zakuyimba komanso oyimba ena monga bandi ya Makasu, John Zembane, Sam Smack ndi bandi ya Nep Sounds. Ochita business wa mboma la Mangochi Lifa Twice yemwenso amadziwika ndi dzina loti Mr. Mangochi anapereka mphatso ya zovala komanso perfume kwa Ajay Banda. Kwa zaka zoposa 35 Ajay Banda akhala akugwira ntchito yotukula luso la mayimbidwe mdziko muno kufikira pomwe anasiyira ntchitoyi mwana wawo Tondelai Banda zaka zingapo zapitazo. Ndipo kampani ya Lino Security Services yati ndiyokonzeka kuthandiza masewero a table tennis mdziko muno ngati njira imodzi yotukula masewerowa. Mkulu wa kampani Maxwell Njemu anena izi pomwe amakumana ndi komiti yoyendetsa masewero a table tennis ku chigawo chakumpoto pomwe kampani yaonetsa chidwi choyamba kuthandiza komiti ya mpikisanowo. Mtolankhani wathu Rodoviko Nyirenda anikhani yonse. Chigawo chakumpoto mzaka zambiri chakhala chikusowa mipikisano masewero a table tennis kamba kakusowa chithandizo choyendetsera mipikisano ku chigawochi zomwe ati zakhala zikulepheretsa masewerowa kupita patsogolo. Poona vutoli kampani ya chitetezo ya Lino Security Services ndi chidwi choyamba kuthandiza komiti ya chigawo chakumpoto yoyendetsa masewerowa ndi ndalama zoyendetsera mpikisano zomwe anene patsogolopa komiti iyi ikapereka ndondomeko yoyendetsera mpikisanowu. Mkulu wa kampani ya Lino Security Services Maxwell Njemu anati akudziwa za mavuto omwe masewero a table tennis amakumana nawo nchifukwa chake akufuna kuthandiza masewerowa ndi mpikisano. Ndi imodzi mwa activities amene ndiofunikira koma ndiyosalidwa ndi tinaona ngati mina titenge nawo gawo kuwapanga promote. So chifukwa chake tinabwera kuti tichite nawo support. Komanso timafunitsitsa kuti akhale ndi ndondomeko yabwino yoyendetsera zinthu zawo kuti ife titachita ku support pena ndi pena komanso tilole anthu pena kuti achiteso support mcholinga chokuti zipite patsogolo tisangokhala zosiyidwa mmene zili. Wachiwiri kwa wapampando wa bungwe loyendetsa masewero a table tennis mdziko muno Tom Muhango anati nkhani ndi yabwino kwambiri potukula masewerowa ku chigawo chakumpoto komanso mdziko muno. Chigawo chathuchi table tennis simayenda kwenikweni kosi maklabu alipo kwendeni zobwino komano malinga ndi resources sizimayenda molongosoka. For someone to travel, for a coach to travel to kwendeni to rumpi makazo vutirapo chifukwa tinalibe zoti timeyeneleza mtu choti ayendera. Pakadali pano bungwe la masewero a table tennis mdziko muno lati lichita machawi polemba ndondomeko yoyendetsera mpikisanowu. Rodoviko Nyirenda, MBC Mzuzu. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Mgwirizano okhudza za magetsi pakati pa boma la Malawi ndi bungwe la World Bank upereka mwayi kwa achinyamata kuchita bwino ku nkhani za chuma. Katswiri wona za nthaka ku sukulu ya zaukachenjede ya Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources wati ndi wokhutira ndi momwe alimi alandirira njira zamakono za malipidwe. Anthu okhala mozungulira tawuni ya Mangochi awalimbikitsa kukhala ndi chidwi chotenga gawo pa ntchito yosamalira ndi kuteteza za chilengedwe. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Simeon Boys ndikufunirani tsiku labwino.